מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף לז עמוד ב'. לאמיר הייבן די לעצטע צוויי שמאלע שורות ביי די צוויי פינטלעך. ספק ויבם שבאו לחלוק בנכסי מיתנא. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר געהאלטן ביז אהער. מיר ווייסן דאך, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט די פרוי צו יבום צו שמעון. לאמיר ברענגען די מעשה. ווען זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט די פרוי צו שמעון, שמעון דו דארפסט גיין מאכן יבום. ווי מיר געלערנט די גמרא ביז אהער, דער שמעון דארף ווארטן דריי חדשים פאר ער גייט מאכן יבום, און די סיבה איז זייער פשוט. די מצוות פון יבום איז דאך נאר געמאכט געווארן אין א פאל וואס דער ברודער טאקע געשטארבן אן א קינדער, האט קיינעם נישט איבערגעלאזט, דארף איך יעצט גיין אויפשטעלן זיינס א שטוב. נעם איך יעצט זיין פרוי און איך גיי חתונה האבן מיט זי. וואס איז אבער אויב דער ראובן האט געהאט קינדער? איז אוודאי טאר מען דאס נישט טון, נאך מער ווי דאס א איסור ערווה, אשת אחיו. איז פאר דעם זאג איך דיר אייביג קוק אהער. דו שמעון דו וועסט גיין מאכן יבום, געוואלדיג. אבער ווארט דריי חדשים. דו מאך זיכער אז די פרוי איז נישט טראגעדיג. דו מאך זיכער אז דער ראובן האט טאקע נישט איבערגעלאזט קיין קינדער. אה, יו ט נאכדעם וואס איז אריבערגעגאנגען דריי חדשים, און דו זעסט ווייטער, ניין, זי איז נישט טראגעדיג. ווייסטו טאקע דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. קומסטו שמעון גייסט מאכן יבום, געוואלדיג ביסטו מקים זיינס א שטוב. וואס איז אבער ווען דער שמעון האט מחליט געווען ניין, איך ווארט צוויי חדשים, נאך צוויי חדשים גייט יעצט מאכן יבום. נאך זיבן חדשים שפעטער, ס'ווערט געבוירען א קינד. יעצט האב איך א מורא'דיגע פראבלעם, איך האב דא א קינד וואס איז געקומען אויפן וועלט, איך ווייס אבער נישט וועמענס א קינד איז דאס. פון איין צד קען איך דיר זאגן קוק אהער, ס'איז נאר ניין חדשים זייט דער ראובן איז געשטארבן, ס'קען זיין דאס איז ראובן'ס זון. פון די אנדערע זייט קען איך דיר זאגן קוק אהער, שוין אריבער זיבן חדשים זייט מ'האט געמאכט יבום, ס'קען זיין ס'איז שמעון'ס א זון, נאר וואס די קינד איז געבוירן אביסל פרי. איז האב איך דא א קינד וואס קומט ארויס און איך האב א ספק צו וועם באלאנגט ער, איז דאס די זון פון ראובן? איז דאס די זון פון שמעון? וואס למאי נפקא מינה? די חילוק איז זייער פשוט, לאמיר זאגן מען דארף יעצט גיין צוטיילן די נכסים פון ראובן, ראובן איז דאך געשטארבן, מען דארף אויסטיילן זיין ירושה. יעצט איין מינוט, ווער איז דער ספק? אויב דער ספק זאגט איך בין א זון פון ראובן, קומט זיך אים די גאנצע ירושה. אויב ניין זאלסטו וויסן דו ביסט א זון פון שמעון קומט זיך דיר גארנישט. און פאר דעם די שאלה איז דא וואס טו איך מיט די ירושה? דאס זאגט די גמרא יעצט, ספק ויבם שבאו לחלוק בנכסי מיתנא. ווען איך זאל דא האבן א ספק מיט א יבם וואס זיי קומען זיך אויסטיילן די ירושה. ספק אמר אנא בר מיתנא הוא. דער ספק זאגט זאלסטו וויסן, איך בין דער זון פונעם טויטן, ונכסי דידי הוא. זאלסטו וויסן אלע נכסים וואס ראובן האט געהאט, איז דאך ער מיין טאטן, בין איך יורש מיין טאטן. אה, דו שוין ווילסט אויך האבן א חלק? וואס עפעס, דו ביסט א ברודער. א ברודער איז נישט יורש זיין ברודער ווען ס'איז דא א קינד. ויבם אמר, און דער יבם זאגט ניין, את ברא דידי את. דו ספק דו ביסט מיינס א זון. ולית לך ולא מידי בנכסים, די נכסים האסטו בכלל נישט וואס צו זוכן דארטן. ס'איז אלעס ראובן, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פיין גייטס אריבער צום ברודער, אויב אזוי באקום איך די גאנצע זאך. איז קריגן זיי זיך דא די צוויי, און יעדער האט א טענה אלעס איז מיינס. די ספק טענה'ט אלעס איז מיינס, און די שמעון טענה'ט ניין אלעס איז מיינס. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די הלכה איז, הוי ממון המוטל בספק, און ממון המוטל בספק חולקין. היות דא האב איך ממש א ספק, יעדער איינער טענה'ט די גאנצע איז מיינס און גארנישט קומט זיך דיר, איז דאס א פאל פון ממון המוטל בספק, און ממון המוטל בספק איז די הלכה אז חולקין. מען נעמט די גאנצע ירושה פון ראובן, און מען גייט צוטיילן, האלב באקומט די ספק, האלב באקומט די שמעון, און מיט דעם האט מען יעצט צוטיילט די ירושה. לאמיר ברענגען נאכאמאל א ענליכע פאל. ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי מיתנא. לאמיר ברענגען א אנדערע פאל אביסל. דא לייג איך דערצו נאך איינעם. דאס הייסט פריער האט מען נאר געהאט א ספק. די ספק איז געווען א שאלה איז ער א זון איז ער די זון פון ראובן אדער ניין ער איז א זון פון שמעון. יעצט זאלסטו וויסן דער שמעון נאכדעם וואס האט שוין געהאט דעם זון וואס ער איז א ספק האט ער געהאט נאך קינדער. לאמיר זאגן ער האט נאך צוויי יונגלעך. קומט אויס, איך האב דא דריי מענטשן וואס די אלע קריגן זיך אויפן ירושה. יעצט וואס איז געשען איז דער שמעון, ער לעבט שוין נישט, אבער מען גייט יעצט אויסטיילן די ירושה פון ראובן. און די שאלה איז יעצט ווער גייט דא באקומען די ירושה. און פאר דעם, די ספק ובני יבם. דא רעדט מען יעצט, געבליבן איז נאר די ספק, און די קינדער אויכעט פונעם שמעון. שבאו לחלוק בנכסי מיתנא, זיי גייען יעצט אויסטיילן די ירושה פון ראובן. ספק אמר דער ספק זאגט, ההוא גברא בר מיתנא הוא. ער רעדט אויף זיך כאילו, ההוא גברא, איך בין דער זון פונעם טויטן, איך בין דער זון פון ראובן, און פאר דעם געטס מיר די ירושה, ס'איז מיינס. ונכסי דידי הוא, די גאנצע זאך איז מיינס. ענק צוויי, איך ווייס נישט ווי ענק קומען אריין דא אין שפיל, איך בין א זון. און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז מיינס. מה שאין כן בני יבם אמרו, די בני יבם זאגן ניין, את אחינו את, וואס עפעס? דו ביסט אונזערס א ברודער, און פאר דעם ומתנא הוא דאית לך בהדן, דו האסט א חלק אין די גאנצע ירושה. לאמיר אביסל אנקוקן בעסער. דער ספק טענה'ט, איך בין א זון פון ראובן. דאס הייסט, איך בין טאקע געבוירן זיבן חדשים נאכדעם וואס דער שמעון האט געמאכט יבום. אבער היות ס'איז דאך נאר זיבן חדשים אריבער, דאס הייסט באמת קען איך נאך זיין א זון פון ראובן. און פאר דעם זאג איך דיר, איך בין א זון פון ראובן. און פאר דעם אז איך בין דער זון פון ראובן, קומט זיך מיר די גאנצע ירושה פון מיין טאטן. און ענק, ווער זענען ענק בכלל? ענק זענען די קינדער פון שמעון. ווי קומען ענק אריין דא זאלסט באקומען די ירושה פון ראובן? ראובן איז מיינס א טאטן. אויב אזוי גייטס ענק לחיים לשלום. מה שאין כן ניין, די קינדער טענה'ן, זאלסטו וויסן ניין, דו ביסט א ברודער פון אונז, דו ביסט א זון פון שמעון, קומט אויס אונז זעמער אלעס ברודערס. אה, איז אונזערע טאטע שמעון לעבט דאך שוין נישט. אויב אזוי ווער איז די נעקסטע יורש? זענען מיר די נעקסטע יורשים. אויב אזוי לאמיר נעמען די גאנצע ירושה און לאמיר עס צוטיילן צווישן אונז. אבער דו זאלסט עפעס מער באקומען דאס אוודאי נישט. יעצט די חילוק צווישן דעם פאל מיט די פריערדיגע פאל, אינעם ערשטן פאל האט יעדער איינער געטענה'ט אלעס איז מיינס און דיך קומט זיך גארנישט. דא, דער ספק טענה'ט טאקע אלעס איז מיינס און ענק קומט זיך גארנישט. די קינדער אבער זיי טענה'ט, מיר לייקן נישט אפ אז דו ספק, דו האסט זיכער א חלק אין די גאנצע געשעפט. ממה נפשך, אדער ביסטו א זון, אדער ביסטו א ברודער אדער א חלק האסטו זיכער אין די ירושה. נאר דו זאלסט זאגן דו האסט אלעס און אונז האבן גארנישט, אויף דעם האלט מען ניין, דאס איז נישט ריכטיג. און פון דעם טענה'ן זיי אויכעט, מיר זענען מסכים אז דיר קומט זיך. אפגערעדט, יא, דו האסט טאקע עפעס א שטערקערע גיפט דא ווי אונז האבן, דו האסט עפעס א מער בעלות דא, דאס קען זיין אפשר, ווייל דו ביסט זיכער א יורש, אבער מיר זענען אויכעט יורשים. און די שאלה איז יעצט וואס איז זיין די הלכה אין אזא סארט פאל. און אויף דעם זאגט די גמרא, סבר רבנן כמאי דרב משרשיא למימר, מתניתא היא. די רבנים וואס זענען געווען דארט אין בית מדרש פון רב משרשיא, האבן זיי געטענה'ט, לכאורה עס איז דא א משנה, וואס ממש די משנה רעדט פון אזא סארט פאל. לאמיר ברענגען די פאל פון די משנה. דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, הוא אינו יורש אותם, והם יורשין אותו. לאמיר ברענגען די מעשה. ווען איך זאל האבן ווייטער, דער מאן האט חתונה געהאט צו א פרוי און האט געהאט צוויי קינדער. יעצט למעשה די מאן איז געשטארבן, איז די פרוי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן, און דארטן ווייטער, ער האט געמאכט חתונה געהאט מיט זי אבער בשעת אין די דריי חדשים וואס לאמיר זאגן די ערשטע מאן איז געשטארבן, איז לאמיר געדענקן אין די מעשה האנדלט זיך נישט מיט יבום אדער חליצה ס'איז בכלל נישט דא קיין שאלה פון דעם, ווייל די ערשטע מאן איז געשטארבן האט ער געהאט צוויי קינדער, סאו אוודאי רעדט מען נישט פון יבום אדער חליצה אדער אזא סארט געשעפט. נאר וואס סתם, זי איז געווארן א אלמנה, זי געוואלט נאכאמאל חתונה האבן, איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט נאך איינעם. יעצט ווייטער, זי וואלט דא געדארפט ווארטן דריי חדשים, כדי איך זאל מאכן זיכער אז זי איז נישט טראגעדיג, און אויב יא ווייס איך יעצט פון וועם דאס קינד איז. יעצט למעשה זי האט חתונה געהאט, אבער זי האט חתונה געהאט אין די דריי חדשים, לאמיר זאגן ווייטער, נאך צוויי חדשים איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן. יעצט איז געבוירען א קינד. איז ווייטער דער זון יעצט האב איך א ספק וועמענס א זון איז דאס. איז דאס די זון פון ראובן? ווייל קען זיין למעשה איז נאך ממש יעצט ניין חדשים זייט דער מענטש איז געשטארבן, זייט דער ערשטער מאן איז געשטארבן, און פארדעם דער ספק איז זיינס א זון. אדער זאג איך דיר ניין, ס'איז נאך זיבן חדשים פונעם נייעם מאן געבוירן, אה זאלסט וויסן דאס די קינד איז פונעם נייעם מאן. איז ווייטער האב איך דא א ספק צו וועם באלאנגט ער. יעצט חוץ דעם וואס איך האב דא געהאט דעם ספק, איז געקומען דא צוויי נאך צוויי ברודערס, און שפעטער לאמיר זאגן דער טאטע איז געשטארבן, און יעצט קומט מען דא און צוויי פון, ס'הייסט פון ביידע זייטן איז א קינד געשטארבן, דאס הייסט פון די ערשטע marriage לאמיר זאגן איז א ברודער געשטארבן, און פון די צווייטע marriage פון די פרוי איז אויך א זון דא געשטארבן. און די ברודערס גייען זאגן okay לאמיר אויסטיילן די ירושה. דאס הייסט, פונעם ערשטן צד, פונעם ערשטן מאן איז דא עפעס א ירושה וואס מען דארף אויסטיילן פון איין קינד, פונעם צווייטן מאן איז אויך דא א ירושה פון איין קינד וואס מען דארף אויסטיילן. יעצט קומט דער ספק און ער זאגט איין מינוט, איך בין זיכער עפעס א מחותן דא, ניין? איך באקום גארנישט! און אויף דעם זאגן קוק אהער, אז ער קומט צו די ערשטע משפחה, דאס הייסט, ער קומט צו די ברודערס, וואס קען זיין צו זיינע ברודערס, פון די ערשטע שידוך, פונעם ערשטן מאן, זאגט מען אים, דו האסט עפעס א שייכות מיט אונז? וואס גיי צו די אנדערע משפחה, גיי צו די צווייטע, דו ביסט א זון פונעם צווייטן מאן. קומט ער צו די קינדער פונעם צווייטן מאן, זאגן זיי צו אים, דו? ניין, דו ביסט דאך א זון פונעם ערשטן מאן, וואס האסטו מיט א ירושה דא? און פאר דעם זאגט מען די משנה טאקע הוא אינו יורש אותם, דער מענטש היות ער איז דאך א ספק, יעדער שטופט אים, זאלסטו וויסן, ניין, דו באלאנגסט צו די אנדערע משפחה, וואס, וועסט נעמען ביי אונז א ירושה, ווי קענסטו צוקומען צו אונז? די קינדער פונעם ערשטן מאן זאגן, דו באלאנגסט צו די צווייטע, די צווייטע זאגן, דו באלאנגסט צו די ערשטע, יעדער שטופט אים אוועק, און פאר דעם דער ספק, ער בלייבט אויסגעשפילט און באקומט גארנישט. לאמיר זאגן פארקערט, לאמיר זאגן די ספק ער איז דער וואס איז געשטארבן, יעצט דארף מען גיין טיילן זיין ירושה, איז והם יורשים אותו. קיין איינער פון די צדדים, נישט די קינדער פונעם ערשטן מאן, נישט די קינדער פונעם צווייטן מאן, האבן דא עפעס א מער בעלות און זאגן אה, דאס איז אונזערע ברידער פאר דעם מיר דארפן יורש זיין דעם ברודער. פאר דעם קומט דאך אויס ווייטער דאס איז א ממון המוטל בספק, יעדער איינער טענה'ט ס'איז מיינס און דער טענה'ט ס'איז מיינס, היות איך ווייס דאך נישט, יעדער האט די זעלבע chances, יעדער האט די זעלבע ספק, איז פאר דעם יחלוקו דארף מען גיין אויסטיילן די ירושה. און אויף דעם זאגט ער, קוק הער, יענע פאל קען איך יעצט צוגלייכן צו אונזערע ספק. און ער זאגט, והכי איפכא, ביסט טאקע גערעכט, די פאל איז נישט אינגאנצן די זעלבע מעשה, פארוואס? ווייל התם אמרי ליה, אייתי ראיה ושקול. ביסט גערעכט דארטן, ביי די ברידערס פון די צוויי משפחות, יעדער ברודער זאגט פארן ספק, קוק הער, דו ווילסט האבן ירושה, I'm happy to share with you די ירושה, נאר ערשט ברענג מיר א ראיה דו באלאנגסט טאקע צו דיין צו מיין משפחה. ער קומט צו די צווייטע משפחה זאגט אונז אויך די זעלבע זאך, יא איך בין צופרידן צו share ן מיט דיך די ירושה, נאר דיר ספק, דו גיי מיר ברענגען א ראיה דו ביסט טאקע א חלק פון אונזערע משפחה, און געזונטהייט מען העט דיך געבן. און פאר דעם זאגט ער, התם אמרי ליה אייתי ראיה ושקול, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הכא אמר להו אייתי ראיה ושקולו, און דאס איז באמת די זעלבע געדאנק וואס דער ספק זאגט, קוק הער, איך בין זיכער א יורש, ענק צוויי וואס ענק ווילן אויך האבן א חלק פון ראובן, עטס זאלסט ברענגען א ראיה. אין אנדערע ווערטער, אונז האבן דא געהאט א מעשה וואס מ'גייט דא צוטיילן די ירושה פון ראובן. דער ספק זאגט, קוק הער, מיר קומט זיך די ירושה ממה נפשך, אדער בין איך א קינד פון ראובן, און פאר דעם באקום איך די גאנצע ירושה, אדער בין איך א חלק פון די משפחה, איך בין טאקע א זון פון שמעון, פיין, זעמער אלע ברידערס, איז ווייטער, ס'נישט דא קיין אנדערע יורש, איז באקום איך ווייטער די ירושה. איז פאר דעם טענה'ט דער ספק, מיך קומט זיך זעכער א חלק. ענק צוויי, ברענגטס מיר א ראיה טאקע אז איך בין טאקע ענקער ברודער, ברענגטס א ראיה אז איך בין נישט דער זון פון ראובן, און פאר דעם איך בין דער זון פון שמעון, אה זעמער אלע ברידער, פיין גיימער טיילן די ירושה. איז דאס באמת די זעלבע געדאנק אז איינער זאגט זאלסטו וויסן איך בין okay, ענק ווילן אויך עפעס האבן פיין ברענג א ראיה. יעצט דא גראדע זאגט די ספק צו די צוויי ברידערס, אין די משנה גייטס פארקערט, די צוויי ברידערס זאגן פאר די ספק פיין דו גיי ברענגען די ראיה. אבער די געדאנק איז די זעלבע אז יעדער איינער זאגט איך אליין בין confident, איך, פיין איך גיי באקומען, דו וועסט באקומען, פיין ברענג א ראיה. און פאר דעם האבן מיר יעצט געהאט א שאלה. אין דער צווייטער פאל וואס מ'האט דא געהאט. וואס גיי איך טון אין אזא סארט פאל ווען דער ספק זאגט איך באקום זיכער, ענק ברידערס, כ'ווייס נישט מיר זענען ברידערס, גייטס ברענגען א ראיה, איז לכאו' דאס דער פסק טאקע. אז מ'זאגט פאר די צוויי ברידערס, ענק האלטן איך בין אויך ענקער ברודער, און איך בין נישט די זון פון ראובן. געזונטהייט, ס'קען זיין. אייתי ראיה, ברענגטס א ראיה, ושקולו, דעמאלטס וועלן מיר זיך גיין צוטיילן די גאנצע ירושה צוזאמען. און פאר דעם האבן זיי געוואלט פוסק זיין פון דעם משנה, וואס לכאו' איז ממש די זעלבע מעשה געווען, האבן זיי געוואלט פושט זיין אז די הלכה אין אזא פאל איז אייתי ראיה ושקולו. אמר ליה רב משרשיא, האט ער געזאגט רב משרשיא, מי דמי, וואס דו ווילסט צושטעלן די משנה צו פארענטפערן די ספק וואס מ'האט דא געהאט לגבי די ירושה מעשה דא. קוק אהער, ס'קלאפט נישט. פארוואס זאגט ער אזוי? התם אינהו ודאי ואיהו ספק. דארט אין די פאל פון די פיר ברידערס, דאס הייסט די ברידערס פון ביידע זייטן און ער די ספק, אין די משנה'ס פאל, זיי זאגן קוק אהער, די ברידער'ס ירושה איז זיכער מיינס, דאס הייסט לאמיר זאגן צד א', די משפחה א' זאגט, זאלסטו וויסן דן'ס ירושה, זאגט דניאל איז זיכער זיכער מיינס, איך האב נישט קיין ספק אויף מיך, איך בין הונדערט פראצענט אז מיין ברידער'ס ירושה איז מיינס. דו ספק דו ביסט אפשר אויך א קאנדידאט? פיין קען זיין, אייתי ראיה, און דעמאלטס וועסטו קענען נעמען. די זעלבע זאך איז אויך אויפן אנדערע צד. דאס הייסט אזוי, דער העניך איז געשטארבן, דער הערשל זאגט קוק אהער, איך בין זיכער א ברודער פון העניך, איך באקום זיכער די ירושה. אה, דו ספק וועסט אויך האבן א חלק דערפון, איך הער, ברענג א ראיה, עסט ברענגען א ראיה, פיין עסט אויך באקומען א חלק דערפון. מה שאין כן הכא, אידי ואידי ספק. מה שאין כן, ווען ס'קומט צו די פאל, די צווייטע פאל וואס מ'האט דא געברענגט, למעשה דער ספק ווען ער זאגט מיר קומט זיך זיכער, יא כ'ווייס באמת קומט זיך דיר זיכער ווייל האסט א ממה נפשך, אבער מטעם וועם ביסטו דא יורש? דו קומסט דא מצד ווייל דו ביסט די זון פון ראובן? אדער דו קומסט דא מטעם די צד ווייל דו ביסט די זון פון שמעון פארדעם זעמער אלע ברידערס? so ווען דו וועסט פרעגן דעם ספק פארוואס קומט זיך דיר א חלק? ער וועט זאגן, קוק הער, די אמת איז איך קען דיר נישט קלאר באשטעטיגן וועמענס א זון איך בין, נאר ממה נפשך וועמענס איך בין נאר, קומט זיך מיר א חלק. אז איך בין ראובן'ס, באקום איך די גאנצע. אז איך בין שמעון'ס, דארף איך זיך צעטיילן. און פאר דעם קומט אויס, זיין כח וואס ער האט דא איז אסאך שוואכער ווי די אנדערע ברידערס. און פאר דעם צו זאגן, אה פשוט, ווייסטו וואס, אזוי ווי די משנה זאגט אונז, אייתי ראיה שכל, און זאגן די זעלבע זאך דא אויכעט, דאס קען איך נישט זאגן. פארוואס? ווייל ער אליינס איז נישט confident אין זיך, ער אליינס ווייסט נישט מטעם וועם ער קומט די ירש'ן די ירושה. און פון דעם ווי רש"י איז מסביר וואס איך דארף דא טון איז, זאלסטו וויסן, מען נעמט די ירושה און מען זאגט אזוי, מען גייט צוטיילן די ירושה, דיך ספק קומט זיך זיכער עפעס, איז לאמיר צוטיילן די ירושה, דו באקומסט דיין חלק, דאס הייסט די חלק וואס קומט זיך דיר זיכער, דאס לאמיר גיין צו געבן, און שפעטער די רעשט, דאס גייען מיר זיך צוטיילן צווישן אונז. איז רש"י זאגט אויף אינטערעסאנטע וועג, רש"י זאגט זאלסטו וויסן, לאמיר מאכן האלב, דאס הייסט אזוי, דו ספק, מיר אלע זענען דאך מודה אז דו באקומסט, איז פארדעם זאלסטו וויסן האלב איז זיכער דיינס. פאר ממה נפשך, אדער ביסטו די זון פון ראובן, אדער ביסטו די זון פון שמעון, so דיר קומט זיך זיכער, ווייסט וואס לאמיר נעמען האלב, דו גייסט באקומען האלב, און די אנדערע האלב, דאס גייען מיר צוטיילן צווישן אונז דריי, ווייל קען דאך זיין אונז באקומען אויכעט עפעס. דאס איז די וועג ווי רש"י האט עס פארשטאנען. אנדערע מפרשים וועלן זאגן אביסל אנדערש, ניין, דאס הייסט אזוי, איך נעם די ירושה, איך צוטייל עס אין דריי, און איך זאג קוק אהער, די די ספק, א דריטל באקומסטו זיכער, דאס זענען מיר דאך אלע מודה, פיין, דא האסטו דיין דריטל, שפעטער זאלסטו וויסן, די אנדערע חלק, די אנדערע צוויי דריטלעך, דאס גייען מיר צוטיילן צווישן אונז דריי, ווייל ווייטער אויף דעם איז א ספק. אבער צו פשוט זאגן אז די גאנצע ספק, אלעס ער באקומט, פארוואס? ווייל ער זאגט אה ברענגטס א ראיה, און טאמער נישט נעם איך די גאנצע, דאס קען איך נישט זאגן, ווייל למעשה די ספק אליינס האט א ספק מטעם וועם ער קומט. מה שאין כן די משנה, אה אוודאי די משנה. דא האסטו צוויי וואס זענען confident, דער דניאל, דער הערשי זיי זענען confident, זיי זאגן קוק הער ס'איז אלעס מיינס, דו וועסט זיך אויך אריינמישן, אה אויב אזוי אייתי ראיה שכל, טאקע ברענג א ראיה. און די גמרא זאגט טאקע, אלא אי דמי למתנ דמיתנא, אויב זוכסטו עפעס א פאל וואס איז טאקע ענליך ווי די משנה, זאלסטו וויסן, ס'איז דא א פאל וואס איז ממש די ענליכע צו די משנה, וואס דעמאלס זאג איך טאקע אזא סארט פסק, גיי ברענגען א ראיה דעמאלס קענסטו נעמען. פארוואס זאגט ער אזוי? אי דמי למתנא איז להא דמיא. כ'וועל דיר געבן נאך א פאל, לספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי יבם גופיה. לאמיר זאגן ווען איך האב דא ווייטער אונזערע ספק, ער איז נישט זיכער איז ער די זון פון ראובן איז ער די זון פון שמעון. ס'דא אויכעט קינדער פון שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, נישט ווי מ'האט ביז יעצט גערעדט מ'גייט אויסטיילן די ירושה פון ראובן, יעצט גייט מען אויסטיילן די ירושה פונעם יבם, פון שמעון גייט מען אויסטיילן. איז פאר דעם, די צוויי קינדער פון שמעון טענה'ן זיכער קוק אהער, איך? מיין ברודער? אה מיר זענען זיכער קינדער פון שמעון. ספק דו וועסט אויך נעמען א חלק פון דעם? אה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך הער דו וועסט נעמען א חלק פון דעם, אויף דעם זאגט ער, דהתם אמרי ליה, זאגן זיי צו אים, אייתי ראיה, דאחינא את, ושכל, ברענג א ראיה דו ביסט טאקע א ברודער, ברענג א ראיה דו האסט עפעס א שייכות צו די משפחה, און דעמאלטס געזונטהייט קענסטו באקומען, און דאס איז ממש די זעלבע פסק ווי מ'האט געהאט אין די משנה. היות כ'ווייס דא צוויי וואס זיי ווייסן קלאר פון וועמען זיי קומען, איך האב דא די צוויי וואס זיי זאגן אה, מיר זענען זיכער די קינדער פון שמעון, דו אפשר דו האסט א ספק, איז פיין, ברענג א ראיה, און דעמאלס העסטו קענען צושטעלן, דעמאלס העסטו אויך קענען נעמען. מה שאין כן די פאל וואס מ'האט פריער געפיילט, דאס איז געווען דער צווייטער פאל, דארטן זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וויבאלד דער ספק אליינס איז נישט confident, וויבאלד דער ספק אליינס ווייסט נישט מטעם וועם ער קומט, קען ער נישט קומען טענה'ן, אה, עטס ברענגטס די ראיה, ס'איז אויף ענק. ניין ניין ניין, מ'דארף זיך צוטיילן, ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען וואס די וועג פון צוטיילן איז. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, לאמיר דא ברענגען א פערדע פאל, ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי יבם, לבתר דפלג יבם בנכסי מיתנא. לאמיר מסביר זיין וואס די מעשה דא איז געווען. אונז הייבן אן צוריק מיט די basics פון אונזערע מעשה. איך האב דא א מענטש וואס ער איז א ספק, א ספק א זון פון ראובן, צו א ספק איז ער א זון פון שמעון. האבן שוין געשמועסט, למאי נפקא מינה? די חילוק גייט זיך כאפן ווען איך קום אויסטיילן די ירושה פון ראובן. די ספק טענה'ט, איך בין א זון פון ראובן, די גאנצע ירושה אלעס געהערט מיך. שמעון טענה'ט, ניין, דו ביסט מיינס א זון. אז דו ביסט מיינס א זון קומט זיך דיר גארנישט. פאר דעם האבן מיר שוין גע'פסק'ענט, די הלכה איז, ממון המוטל בספק, חולקין. די שמעון נעמט האלב, די ספק נעמט האלב, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. יעצט ווען איך קוק אן דער ספק, און איך פרעג אים, וועמענס זון ווילסטו זיין? זאגט ער, אוודאי ראובן, דורך דעם באקום איך די גאנצע ירושה. למעשה איך האב נישט קיין ברירה, דער שמעון, ער טענה'ט אז איך בין זיינס א קינד, און איך קען אים נישט אויפווייזן otherwise, איז דאס טאקע ממון המוטל בספק, ליידער מוז מען זיך צוטיילן די ירושה. אבער פון מיין זייט, די בעסטע זאך וואלט געווען איך בין טאקע די זון פון ראובן, און איך וויל האבן די גאנצע ירושה אלעס איז מיינס. לאמיר נעמען די מעשה מיט א טריטל ווייטער. וואס איז יעצט, לאמיר זאגן דער שמעון, מ'האט שוין צעטיילט די ירושה, אלעס איז מסודר, ס'ווערט געבוירן נאך קינדער, לאמיר זאגן נאך צוויי זוהנען קומען דא צו, שמעון האט נאך צוויי קינדער. יעצט שמעון אליינס איז געשטארבן, ווייטער מ'דארף צוטיילן זיין ירושה. עס קומט דער ספק און ער זאגט, איין מינוט, איך בין אויך דער מאן דאמר, איך פארשטיי ענק ברידערס, ענק צוויי זענען זיכער די קינדער פון שמעון, אבער איך בין אויך, איך וויל אויך האבן א חלק פון די ירושה. זאגן זיי צו אים, אה יא? דו ביסט אויך א חלק פון די ירושה? אה זייט ווען? דו ביסט א זון פון שמעון? ווייז עס אויף! מיר זענען וודאי, מיר זענען זיכער די קינדער פון שמעון. דו ספק? ניין, דו קענסט דאך זיין א זון פון ראובן. so ווייז אויף דו ביסט אונזערע ברידער, עס האבן קינדער אויפגעוויזן דו ביסט אונזערע ברידער, וועט מען זיך אוודאי גיין טיילן די ירושה מיט דיך. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט א מורא'דיגע כאפ. די גמרא זאגט פיין, ענק ווילן מיך אוועקשטופן און זאגן איך בין נישט קיין זון פון ראובן, איך הער, פארקערט איך בין נישט קיין זון פון שמעון, איך הער, אבער אויב אזוי זענען ענק מיר שולדיג געלט ממה נפשך. און לאמיר אויסשמועסן וואס די גמרא גייט זאגן, שפעטער מיר זעהן דאס אינעווייניג. דער ספק קומט מיט א טענה און זאגט צו זיי, קוקטס אהער, אז ענק ווילן מיך אפשטופן, איך וועל מאכן מיט ענק א ממה נפשך. און איך זאג דיר אזוי, אויב בין איך דער זון פון שמעון, דאס הייסט איך בין ענקער ברודער, קומט זיך מיר א חלק אין די ירושה. נאר איין זאך זענט עטץ גערעכט, מיט אפאר יאר צוריק האב איך insisted אז איך בין דער זון פון ראובן, און דורך דעם האב איך באקומען א האלבע ירושה. יעצט וואס איך insist איך בין דער זון פון שמעון, איין מינוט, קומט דאך אויס אז די גאנצע ירושה וואס איך האב דעמאלטס באקומען איז געווען פאלש, איז אלעס געווען אונזערע טאטעס, איז אלעס געווען שמעון'ס. זאגט דער ספק דאס איז אמת, און איך וועל טאקע צוריק געבן די חלק ירושה וואס איך האב באקומען פון ראובן, איך וועל עס געבן צום טויטן שמעון, ס'הייסט איך וועל עס אריינלייגן דארט אין די bank account אין יענע pot פון געלט, און מען וועט זיך צוטיילן די גאנצע זאך. יעצט דער ספק האט א אינטערעסע אין דעם, ווייל דער שמעון איז געווען א multi מיליאנער, ער ווייסט אפילו ווען ער געבט צוריק די חלק וואס ער האט באקומען פון ראובן, בלייבט אים נאך אלץ אסאך מער אפילו ווען ער צוטיילט זיך מיט אלע ברודערס, זאגט ער פיין איך וויל ווערן יעצט דער זון פון שמעון. איי איך האב דאך דעמאלטס גענומען א ירושה על טענה אז איך בין געווען דער זון פון ראובן, יא איר זענט גערעכט, די חלק וועל איך צוריק געבן און מיט דעם בין איך אויך מסדר געווען דעם גאנצן ענין. וועמענס זון בין איך? שמעון'ס ברודער. שמעון'ס א קינד, איך בין ענקער ברודער. דאס איז די ערשטע וועג ווי ער קען עס זאגן צו זיי. אויב זאגן זיי ניין, וואס עפעס? ווייז אויף אז דו ביסט א זון פון שמעון. זאגט ער, אה, דו ווילסט מיר זאגן איך בין א זון פון ראובן? אה, אויב אזוי איז דא א צווייטע פראבלעם. ענקער טאטע האט דאך דעמאלטס גענומען די ירושה מיטן טענה אז איך בין זיינס א קינד, און פון דעם קומט זיך מיר גארנישט, האט ער גענומען א האלבע ירושה. so אויב מאכסטו מיך יעצט די זון פון ראובן, איך קען עס אננעמען, אבער at least געב מיר די חלק וואס ענקער טאטע האט צוגענומען פון מיך, און פון דעם די צווייטע האלבע ירושה וואס ראובן האט געגעבן, און באמת איז אנגעקומען צו שמעון, איז אנגעקומען פאלש צו שמעון, דארף אנקומען צו מיך, איז כאטשיג דעם חלק געב מיך. און פון דעם טענה'ט יעצט ממה נפשך, ווי דו עסט מיר נאך שטופן, דארף מיר קומען מער געלט. אז איך בין א זון פון שמעון, ווער איך א חלק פון די גאנצע ירושה. איך וועל טאקע צוריקגעבן מיין חלק, אבער יעצט פון ווייטער דארף איך באקומען א חלק פון די ירושה. אז איך בין א זון פון ראובן, איז ענקער טאטע האט פאלש גענומען געלט דארטן, לאמיך באקומען דאס געלט. און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט פיין, יעצט פארשטיי איך קלאר וואס די שאלה איז. respect איך אים טאקע? לייג איך אים צו שמעון? לייג איך אים צו ראובן? איז זיין טענה א גוטע טענה? דאס איז יעצט די קלער פון די גמרא. און לאמיר זען דאס אינעווייניג. דאס הייסט די גמרא זאגט אזוי, ספק ובני יבם שבאו לחלוק בנכסי יבם. ווען איך אויס דער ספק, צוזאמען מיט די נכס מיט די קינדער פונעם יבם, קומען יעצט אויסטיילען די ירושה פונעם יבם אליינס, פון שמעון. לבתר דפלג יבם בנכסי מיתנא. נאכדעם וואס שמעון האט שוין געהאט אויך באקומען א חלק אין די ירושה פון ראובן. בני יבם אמרי, די בני יבם זאגן אייתי ראיה דאחינא את, ברענג א ראיה אז דו ביסט טאקע אונזער ברודער, און שקול דעמאלטס וועסטו קענען נעמען. אמר להו, זאגט ער צו זיי, קוק אהער. אמר להו ספק, דער ספק זאגט צו זיי, מה נפשייכו, מאך מיט ענק א ממה נפשך. אי אחיכון אנא, אויב בין איך ענקער ברודער, דאס הייסט איך בין א זון פון שמעון, אויב אזוי הבה לי מתנה בהדייכו, געטס מיר די חלק פון די ירושה אזוי צוזאמען מיט ענק. יא, איך דארף טאקע צוריקגעבן מיין האלב וואס איך האב שוין געהאט באקומען פון ראובן, אבער כאטשיג מאכטס מיר א חלק פון די ירושה. ואי בר מיתנא אנא, אויב בין איך אבער א זון פונעם טויטן, דאס הייסט איך בין שוין א זון פון ראובן, אויב אזוי הבו לי פלגא דפלג אבוכון בהדאי, געטס מיר די האלב וואס ענקער טאטע האט גענומען, וואס ער האט דעמאלטס געהאט גע split מיט מיך. דאס הייסט, יארן צוריק האט מען דאך געטיילט די ירושה פון ראובן, איך האב געדארפט נעמען האלב, ער האט געדארפט נעמען האלב, ער האט געדארפט נעמען האלב, פארוואס זאל ער געטענה'ן איך בין זיינס א זון? אבער יעצט וואס ענק שטופט מיך אוועק און ענק זאגן איך בין די זון פון ראובן, געטס מיר די חלק וואס ער האט דעמאלטס פאלש גענומען. און פון דעם זאגט ער ממה נפשך קומט זיך מיר מער יעצט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, וואס מען גייט דא טון איז באמת א מחלוקת. רבי אבא אמר רב, קם דינא. רבי אבא אמר רב זאגט זאלסטו וויסן. מיט יארן צוריק האט מען געהאט גע'פסק'נט אז ס'איז געלט וואס ליגט אין א ספק. און מ'האט צוטיילט דאס געלט. ווער איז דעמאלטס געשטארבן? דער ראובן. זאלסטו וויסן יענער פסק איז חי וקיים, ס'איז א אמת'דיגער פסק. ווייל בשעת מעשה ווען מ'האט דעמאלטס געהאלטן איז דאס טאקע געווען די שאלה. און ס'איז טאקע געווען א שאלה וועמענס זון ביסטו, ראובן'ס אדער שמעון'ס? האט מען געזאגט מ'ווייסט נישט, האט מען געמאכט יחלוקו. יעצט ווילסטו גיין איבערדרייען דעם פסק דין ווייל יעצט האלט מען א דור ווייטער, אה ווייל דער שמעון אליינס לעבט שוין נישט און די קינדער יעצט, און זיי קומען מיט א טענה, און יעצט זאגט ער ממה נפשך, זאג איך קוק אהער, דו ווילסט איבערדרייען דעם אלטן דין, דאס קען איך נישט טון. פארדעם זאלסטו וויסן קם דינא, וואס מען האט דעמאלטס גע'פסק'נט, דער פסק בלייבט חי וקיים. די קינדער זענען דאך נאר דא אין די טאטע'ס שיך. אזוי ווי ווען די טאטע האט נאך געלעבט, האט דער קינד קיין, האט דער ספק קיינמאל נישט געהאט קיין option צו צוריק נעמען דאס געלט. אז אויך יעצט אפילו ס'איז נאר טאקע די קינדער וואס זענען דא, זיי לעבן כאילו אין די טאטע'ס שיך, און די זעלבע פסק גייט ווייטער אן, און פון דעם זאלסטו וויסן גארנישט גייט זיך נישט טוישן. און פאר דעם זאג איך דיר ספק, אז דו האלטסט ס'קומט זיך דיר געלט, ברענג א ראיה דו ביסט א קינד פון שמעון, otherwise גיי דיר לחיים ולשלום. דו ווילסט צוריקנעמען אלטע זאכן, קם דינא, I'm sorry, די אלטע פסק ווערט נישט געטוישט, קם דינא. מה שאין כן רבי ירמי' אמר, רבי ירמי' זאגט זאלסטו וויסן הדר דינא, אוודאי קומט א גערעכטע טענה, און פאר דעם יעצט דארף מען איבערמאכן דעם גאנצן דין, אין הכי נמי דעמאלטס איז דאס געווען גערעכט, אבער יעצט טוישט זיך די circumstances, יעצט קומען די קינדער זאגן אה דו ביסט א בן ראובן, אדער ביסט א בן שמעון, ווי מען זאל עס נאר דרייען, ממה נפשך קומט זיך אים געלט, און די טענה איז א גוטע טענה. אויב אזוי דארף מען אלעס נאכאמאל איבערמאכן. הדר דינא לאמיר איבערמאכן דעם גאנצן דין. און פאר דעם קומט אויס, האסט א ברירה קינדער. בני שמעון, ענק ווילן ענק האבן אויף ענקער זייט? פיין, נעמטס אים אויף ענקער זייט, ער האט צוריק געגעבן די חלק וואס ער האט שוין באקומען, און מ'וועט טיילן די גאנצע ירושה צוזאמען. אה, ענק ווילן אים שטופן צו בן ראובן? פיין, אויב אזוי ענקער טאטע דארף יעצט נעמען די חלק וואס דער טאטע האט שוין געהאט באקומען, דארף מען אים יעצט געבן. און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די פסק הלכה וואס איך גיי דא טון, באמת איז דאס א מחלוקת צווישן רבי אבא אמר רב מיט רבי ירמי'. יעצט די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע זאך, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, לימא בפלוגתא דאדמון ורבנן קמיפלגי, דאס וואס מ'האט דא יעצט געברענגט, קם דיניה, הדר דיניה, באמת איז שוין דא א מחלוקת תנאים, אדמון מיט רבנן האבן זיך שוין באמת חולק געווען אויף דעם, און ער ברענגט א אינטערעסאנטע מעשה, ער זאגט אזוי, דתנן. מי שהלך למדינת הים, א מענטש פארט אוועק צו דערווייטנס, ואבדה לו דרך שדהו, דאס הייסט אזוי, ער האט געהאט זיין פעלד אינמיטן די center, און ארום אים איז געווען נאך פעלדער, די גמרא האט פארשטאנען די אלע פעלדער ארום און ארום האבן באלאנגט צו איין מענטש. לאמיר מאכן די מעשה קלאר, ראובן האט די center פעלד, שמעון האט אלע פעלדער ארום און ארום. וויאזוי גייט ראובן אריין צו זיין פעלד? זייער פשוט, פון די גאס איז דא א וועג וואס גייט אריין ביז צו זיין פעלד, און אזוי קומט אן צו זיין פעלד. ווי איז דאס? אויפן מזרח זייט. יעצט למעשה וואס איז דא געשען איז, דער ראובן איז אוועק געפארן פאר א שטיק צייט, ער קומט צוריק נאך יארן צו זיין פעלד, און ער טרעפט נישט דעם וועג צו זיין פעלד אריין, ער געדענקט נישט ווי איז דאס געווען, מזרח, מערב, דרום, צפון, קומט ער צו אים שמעון און ער פרעגט אים ווי איז געווען מיין וועג? זאגט ער איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אהנונג. און די שאלה איז יעצט, די וועג איז נישט דא, מען דארף מאכן א נייע וועג, ער דארף דאך אנקומען צו זיין פעלד, ווי אזוי גייט ער דא מאכן א וועג? קען ער פשוט נעמען א וועג? ער זאגט פאר שמעון געב מיך עפעס א וועג, לאז מיך עפעס access אריין צו מיין פעלד, דארף ער צאלן דערפאר? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אדמון אמר, ילך בקצרה, אדמון זאגט, די קערצעסטע וועג אריין צו דיין פעלד, אין הכי נמי ס'שניידט אדורך דעם שמעון זיין פעלד, ס'מאכט נישט אויס, דו האסט דאך אייביג שוין געהאט דא עפעס א וועג, יעצט ווייל, קען זיין ס'האט זיך געטוישט, ס'איז געווען א מזרח יעצט וועט עס זיין אויף דרום, ס'מאכט נישט אויס, אבער דו האסט שוין אייביג געהאט אזא סארט זאך, אויב אזוי געזונטהייט קען מען עס מאכן בחינם נאכאמאל. וחכמים אומרים חכמים זאגן, יקח לו דרך במאה מנה, חכמים זאגן ניין, זאלסט וויסן דו דארפסט דיך קויפן, דו גייסט דיך אוועקנעמען אביסל לאנד פון שמעון, דו דארפסט דיך קויפן דעם וועג, און אפילו זאל עס דיך קאסטן ביז הונדרעט מנה זאלסטו וויסן ס'גייט מיר נישט אן, דו דארפסט יעצט צאלן פאר דעם וועג דא אריין. או יפרח באויר, אדער נעם דיך א העליקאפטער פלי אריין, כ'ווייס נישט, נעם א paraglide, but עפעס, טרעפסט עפעס א וועג וואו דו קענסט אריינשפרינגען אן אדורכגיין יענעמ'ס פעלד, געזונטהייט. אבער גיין בחינם באקומען א וועג, זאלסטו וויסן דאס געב איך דיר נישט. די גמרא האט געקלערט, והוינן בה, אויף דעם האט מען געקלערט לרבנן, לפי רבנן, דאס הייסט ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, האנדל איך דא מיט צוויי מענטשן, ראובן האט געהאט די center, שמעון ארום און ארום. אויף דעם פרעגט די גמרא לרבנן, לאמיר דא פארשטיין, פארוואס דארף ער קויפן א פעלד? לכאורה שפיר קאמר אדמון, דארפסט דאך קויפן א וועג אריין צו זיין פעלד, פארוואס? אדמון טענה איז דאך גערעכט. און אדמון'ס טענה איז, ביז יעצט איז דאך אויך געווען ערגעץ א וועג, so פארוואס זאלסטו יעצט אויף איינמאל ווערן פטור פון דעם וועג? ראובן זאגט צו שמעון, דו געדענקסט ס'איז געווען א וועג? יא, קיינער איז זיך נישט חולק אז ס'איז געווען א וועג. אז ס'איז געווען א וועג, פיין, אמאל איז געווען אויפן מזרח, יעצט טויש איך צו די אנדערע זייט. אבער איך האב אייביג געהאט א וועג, אויב אזוי דארפסטו מיר עס יעצט אויך געבן. און לכאורה די טענה וואס אדמון האט איז דאך פשוט. ואמר רב יהודה אמר רב, אויף דעם האט רב יהודה אמר רב געזאגט ניין ניין ניין, די מעשה איז נישט ווי דו האסט עס יעצט פארשטאנען. הכא במאי עסקינן, כגון שהקיפוה ארבעה בני אדם מארבע רוחות. דא רעדט מען אין א פאל וואס די פעלדער ארום און ארום, די גמרא צוטיילט עס צו פיר, פשוט לייכטער צו פארשטיין אבער נישט דווקא די נומער פיר איז וויכטיג. דאס הייסט, איך האב פיר בעלי בתים, דרום איז איינעם, צפון איז איינעם, מזרח, מערב, פון יעדע זייט איז דא א אנדערע באלעבאס. יעצט טוישט זיך די גאנצע מעשה, פארדעם זאגן רבנן קוק אהער, דו ראובן, דו קומסט צום ערשטן באלעבאס, און זאגסט איך קען האבן please א path דורך אריין צו מיין פעלד? זאגט אים ניין ס'איז קיינמאל נישט געווען ביי מיר ס'איז געווען ביים שכן. גיי צום שכן קען האבן ביי דיך? זאגט ער ניין ס'איז געווען ביים דריטן. so יעדער שטופט אים צום אנדערן, so אין end of the day באקומט ער גארנישט. ער קען קיינעם נישט מחייב זיין. וואלט עס נאר געווען איין באלעבאס, דאס הייסט אלע פעלדער ארום און ארום באלאנגען צו איין מענטש, איז אוודאי די טענה פון אדמון איז גערעכט. וואס? ער האט געהאט ביז יעצט א וועג, איז יעצט דארפסטו אים ווייטער געבן א וועג, וואס איז א חילוק וועלכע זייט ס'איז? אבער יעצט וואס זיך טוישט די מעשה, אז ס'איז געווען דארטן פיר מענטשן ארום און ארום, זאגט יעדער וואס דו גייסט מיר מאכן שאדן, אז איך גיי דיר געבן א וועג אריין, פארליר איך לאנד פאר מיין אייגענע פעלד. אויב אזוי דו ווילסט מיך מחייב זיין אוועקצוגעבן פון מיינס פאר דיך, פארוואס? ווייל ס'איז אמאל געווען, יא אבער ס'איז נישט געווען ביי מיר, ס'איז געווען ביי אן אנדערע מענטש, און מילא לאז מיך אפ, און יעדער שטופט אים צום נעקסטן. און פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, אה דו ווילסט האבן א וועג, גיי עס קויפן. נאר די גמרא פרעגט, אי הכי מאי טעמא דאדמון, אויב דאס איז טאקע אמת, אה אויב אזוי לאמיר פארשטיין שיטת אדמון, רבנן זענען דאך גערעכט מען דארף עס קויפן, ווי וועם קענסטו דא מחייב זיין? און פאר דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא דאדמון. ואמר רבא, איז רבא איז יעצט מסביר, און זאגט אזוי, בארבעה דאתו מכח ארבעה, וארבעה דאתו מכח חד, כולי עלמא לא פליגי דמצי מידחי ליה. די גמרא זאגט איך ווייס וואס, מ'וועט מאכן אזא סארט אוקימתא. דאס הייסט מ'האט שוין מסביר געווען יעצט אז ס'איז פיר פארשידענע בעלי בתים האב איך א פראבלעם. אז ס'איז איין באלעבאס האב איך אויך א פראבלעם. דאס הייסט איך פארשטיי יעדע שיטה, איך פארשטיי ווען ס'איז איין באלעבאס פארשטיי איך אדמון, ווען ס'איז פיר בעלי בתים פארשטיי איך רבנן, אבער זיי קריגן זיך דאך יא. אלא מאי דארף מען דא רעדן אזא סארט מעשה אז דער איד איז אוועקגעפארן פון זיין לאנד, פון זיין פלאץ פאר א לאנגע שטיק צייט. אינצווישן האבן זיך געטוישט בעלי בתים פון די פעלדער ארום און ארום. און אויף דעם זאגט רבא, זאלסטו וויסן אזוי, בארבעה דאתו מכח ארבעה. לאמיר זאגן די פעלדער ארום און ארום געווען פיר פארשידענע בעלי בתים. ער איז אוועק געפארן, ס'איז געווארן פארלוירן די path, און יעצט נאכדעם האבן די פיר בעלי בתים פארקויפט זייערע פעלדער צו פיר נייע חברה. אויב אזוי זאלסטו וויסן, די זעלבע זאך וואלט געווען אנדערש אויך, וארבעה דאתו מכח חד. אפילו לאמיר זאגן אלעס ארום און ארום איז געווען פון איין באלעבאס. נאר וואס די איין באלעבאס האט שפעטער פארקויפט נאכדעם ס'איז געווארן פארלוירן דא דעם path, האט עס פארקויפט צו פיר פארשידענע בעלי בתים. איז כולי עלמא לא פליגי דמצי מידחי ליה. האלט אפילו אדמון יעדער איז מסכים צו דעם, צו וועם דער ראובן זאל נאר קומען, געב מיך א וועג אין דיין פעלד, לאז מיך אדורך גיין, זאגט ער וואס ווילסטו פון מיר, איך גיי צום צווייטן, ס'איז דאך דא פיר בעלי בתים דא, גיי צו יענעם, וואס האסטו מיט מיך איינגעלייגט, איך זאל דיר עפעס געבן פון מיינס, פארוואס זאל איך דיר דאס געבן? so ס'גייט נישט אן ווי אזוי די פיר זענען אנגעקומען צו זייערע פעלד, צו זיי האבן אלעס געקויפט פון איין מענטש ארגינעל, צו זיי האבן געקויפט פון פיר פארשידענע מענטשן, דאס גייט מיר נישט אן. און פאר דעם איז ער מסביר, די מחלוקת צווישן אדמון מיט רבנן איז נאר כי פליגי בחד דאתו מכח ארבעה. ווען איך האב דא איין מענטש וואס איז באלעבאס פון אלע פעלדער ארום און ארום, נאר ווי אזוי איז ער געווארן פון אלע פעלדער ארום באלעבאס, ווייל ער האט עס געקויפט פון פיר פארשידענע מענטשן. אז לאמיר קלאר מאכן די מעשה. ראובן איז געווען באלעבאס פון די center פעלד. ער האט געהאט א וועג פון די גאס אריין ביז צו זיין פעלד אריין. ער איז אוועק געפארן, די path איז געווארן פארלוירן. יעצט דער באלעבאס וואס איז געווען באמת באלעבאס פון אלעס, sorry, יעצט וואס איז געווען די בעלי בתים ארום און ארום, האבן פארקויפט זייערע פעלד אלעס צו איין מענטש. פיר בעלי בתים האבן פארקויפט יעצט אלעס צו איין מענטש. און יעצט די שאלה איז, דער ראובן קומט צוריק פון זיין trip, און ער זעט, איין מינוט, מיין path איז פארלוירן. און ער גייט צו צו דעם באלעבאס ארום און ארום, און ער זאגט, איין מינוט, איך האב דא געהאט א וועג אריין, איך קען please האבן א וועג אריין צוריק? אויף דעם האבן מיר יעצט א מחלוקת, אדמון זאגט יא מען געט אים בחינם, מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין מען געט אים נישט בחינם. איז אדמון סבר אדמון האט געהאלטן מצי אמר ליה מכל מקום דרכי גבך הוא. אדמון זאגט מען גייט דיך יעצט געבן בחינם א שטיקל וועג אריין. פארוואס געב איך דיר בחינם א וועג אריין? ווייל ער טענה'ט, דער ראובן טענה'ט, קוק אהער, דו ביסט בעל הבית פון אלע זייטן ארום און ארום? זאגט ער יא. דו ווייסט כ'האב דא אמאל געהאט א וועג אריין, so ממה נפשך דארפסטו מיר עפעס געבן, דו האסט דאך בעל הבתים, דו האסט דאך, דו ביסט דאך בעל הבית אויפן גאנצע זאך, אויב אזוי געב מיר א וועג אריין. איך האב דאך אייביג עפעס געהאט, און דו ביסט דאך בעל הבית פון אלעס, אויב אזוי קום איך צו דיר. פריער איז געווען אפשר מזרח, יעצט איז אויף מערב, וואס א חילוק, אבער אלעס באלאנגט צו דיך. און פאר דעם זאגט אדמון, די טענה איז א גוטע טענה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פריער איז טאקע געווען אנדערש, פריער ווען עס איז געווען פיר בעלי בתים וואלט איך נישט געהאט די טענה, אבער יעצט וואס דו ביסט געווארן בעל הבית, ס'איז אלעס איינס, קען איך קומען צו דיר זאגן ממה נפשך דארפסט מיר עפעס געבן, ווייל איין זייט האב איך דאך זיכער געהאט, און דו ביסט בעל הבית פון אלע זייטן. איז בעצם דער דין וואס איך האב פריער געהאט, וואס מיט די פיר בעלי בתים האב איך דאס נישט געקענט טון, ווייל דעמאלטס האט מיר יעדער געשטופט צום אנדערן, יעצט קען איך עס טון. אין אנדערע ווערטער, הדר דינא, איך דריי איבער דעם דין, וואס פריער וואלט עס געווען אנדערש, יעצט קען איך עס טוישן. מה שאין כן רבנן סברי, די רבנן האבן געהאלטן, זיי זאגן ניין ניין ניין, דארפסט דיך קויפן א שטיקל לאנד יעצט, דארפסט דיך קויפן א וועג אריין. פארוואס? ווייל דאמר ליה, ווייל דער שמעון, דער באלעבאס פון אלעס ארום און ארום גייט יעצט זאגן צו אים און ער זאגט אים קוק אהער, אי שתקת שתקת, אז דו הייבסט זיך נישט אן טענה'ן מיט מיך און מאכסט א גאנצע גראטשקע דערפון, כ'וועל דיר ביליג פארקויפן, נעם דיך דיין וועג אריין צו דיין פעלד און לאז מיך אפ. ואי לא, אבער אויב הייבסט מיר אן מיר צו משוגע מאכן און דו פארלאנגסט כ'זאל דיר בחינם געבן א וועג, זאלסטו וויסן מהדרינן שטרא למרייהו, גיי איך צוריקגעבן די שטר פון די אלע פעלדער ארום און ארום צו זייערע אינדיווידועלע בעלי בתים, און דעמאלס וועסטו מוזן deal ן מיט פיר מענטשן, ולא מצית לאשתועי דינא בהדייהו, און דעמאלס עסטו נישט האבן קיין וועג ארויס, ווייל יעדער וועט דיך צושטופן צום צווייטן. און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן, איך גיי זיך בכלל נישט טענה'ן מיט דיך, איך האב די יד עליונה, ווילסט deal ן מיט מיך, איך בין דיר מוכן צו פארקויפן פאר א נארמאלע reasonable פרייז, ווילסט עס נישט האבן? פיין. דו ווילסט זיך טענה'ן מיט מיך? דו ווילסט ממה נפשך זאל איך דיר געבן בחינם? זאגט ער, ווייסטו וואס? איך האב דיך אין בוידעם. כ'וועל צוריק געבן, כ'וועל צוריק פארקויפן די אלע פעלדער ארום און ארום פאר די previous פיר בעלי בתים. און דו וועסט גיין צו זיי זאגן, אה, געטס מיך א וועג. וועט ער דיר זאגן, וואס האסטו מיט מיך? ביי מיך איז עס נישט געווען, עס איז געווען ביים חבר. און you're gonna end up paying, און אפשר אפילו נאך מער ווי ביי מיך. און פאר דעם קומט אויס basically אז איך גיי נישט איבערדרייען דעם פסק דין פון פריער, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, דער פסק דין וואס איז פריער געווען, אז אויב די פיר בעלי בתים האסטו נישט קען נעמען בחינם, ביי מיר קענסטו אויך נישט נעמען בחינם, גיי עס דיך קויפן און לאז מיך אפ. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לכאורה וואס מען זעט דא די מחלוקת, די שמועס וואס איז דא געווען, לכאורה וויל די גמרא זאגן, לימא רבי אבא דאמר כרבנן, ורבי ירמיה דאמר כאדמון. לכאו' קומט אויס די זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן געהאט לגבי די ירושה, האב איך דא אויך לגבי דעם פעלד. און לאמיר דאס אנקוקן. פאר דעם זאגט ער, לימא רבי אבא דאמר כרבנן, רבי אבא וואס ער האט געזאגט קם דיניה, דאס הייסט מען גייט נישט איבערדרייען אלטע זאכן, האלטן ווי חכמים, זאלסטו וויסן, אזוי ווי חכמים זאגן ביים פעלד אויכעט, זאלסטו וויסן גיי דיך קויפן א וועג, ווייל קם דיניה די אלטע בעלי בתים וואלסטו אויך געדארפט טון די זעלבע זאך. מה שאין כן ורבי ירמיה דאמר כאדמון, מה שאין כן רבי ירמיה וואס ער האט געהאלטן זאלסטו וויסן הדר דיניה, לכאו' האט ער געהאלטן ווי אדמון, וואס זאגט okay טאקע ביי די אלטע בעלי בתים האב איך נישט געהאט קיין טענה אבער יעצט קען איך יא, הדר דיניה דארף איך עס צוריק איבעררעכענען. פאר דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה די מחלוקת, הדר דיניה, קם דיניה, לכאו' דאס איז די מחלוקת וואס מען האט שוין געהאט צווישן רבי ירמיה די מחלוקת צווישן רבי ירמיה מיט רבי אבא איז לכאורה די מחלוקת צווישן אדמון מיט חכמים, און רבי ירמיה וועט האלטן אזוי ווי אדמון, און לכאורה קומט אויס אז רבי אבא בר רב וועט האלטן ווי חכמים. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. אמר לך רבי אבא, זאגט רבי אבא זאלסטו וויסן, דו האסט מיך געוואלט צוזאמשטעלן איך שטים מיט חכמים, זאג איך דיר ניין, אנא דאמרי אפילו כאדמון, באמת איך קען גיין אזוי ווי אדמון אויכעט. דו ווייסט פארוואס דארטן דווקא האט אדמון געזאגט גיי עס נעמען בחינם, וואס די חוט איז משמע געווען אז איך זאג הדר דיניה, זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס דארטן, ווייל עד כאן לא קאמר אדמון התם, דווקא דארטן האט ער געזאגט, זאלסטו וויסן קענסט עס האבן בחינם, איך האלט הדר דיניה, אלא משום דאמר ליה ממה נפשך דרכי חד גבך, ווייל דארטן ביי די פעלד, דער ראובן האט א מורא'דיגע שטארקע טענה. ער זאגט צום בעל השדה, ממה נפשך, דו ביסט דאך יעצט בעל הבית, אלעס ארום און ארום איז דיינס, איך האב דאך access האב איך דאך זיכער, איך האב עס אייביג געהאט, און ממה נפשך, וויבאלד דו האסט אלעס, קען איך עס נעמען פון דיך. מה שאין כן אבל הכא, אבער דא ווען עס קומט צו די ירושה, האט דער ספק עפעס א טענה זאגן, ממה נפשך באלאנג איך צו ערגעץ? מי איכא למימר הכי, קען ער עפעס זאגן ממה נפשך? ער אליינס איז נישט זיכער וואו ער שטייט אויפן וועלט, ער אליינס ווייסט נישט איז א זון פון ראובן, איז א זון פון שמעון, און ממילא איז ער ער האט אויך דא א ספק. אינעם פאל פונעם שדה, זאגט דער בעל השדה פון אינמיטן, דער ראובן זאגט, קוק הער, איך האב זיכער געהאט access. יא, איך ווייס טאקע נישט וועלכע זייט, אבער יעצט וואס דו ביסט באלעבאס פון אלע זייטן ארום און ארום, ממה נפשך קומט זיך מיין וועג אריין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אה אין אזא סארט פאל, דעמאלס זאלסטו וויסן האלט ער טאקע אז הדר דיניה דארף איך איבערמאכן דעם גאנצן דין, ווייל טאקע ממה נפשך האט ער א טענה. מה שאין כן דא ביי די שדה, מה שאין כן ביי די ירושה, די גאנצע ספק איז אזוי שוואך דא אויפן פיס, ווייל דו וועסט מיר זאגן אה איך קום בשם ראובן, ניין דו קומסט בשם שמעון, וואס בשם שמעון קומסטו מיט ראובן, הייסט ער אליינס ווייסט נישט ווי ער שטייט אויפן וועג, זיין שטארקייט נישט אזוי שטארק, און פאר דעם קען זיין אז רבי אבא וועט אויך מסכים זיין דארטן אז אין אזא פלאץ האלט איך קוים דינא. און פארקערט זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, ורבי ירמי' אמר לך, רבי ירמי' זאגט, זאלסטו וויסן, דו האסט מיר געוואלט צוזאמשטעלן מיט אדמון, זאלסטו וויסן אנא דאמרי אפילו לרבנן, איך קען גיין אפילו לפי רבנן, און דו ווייסט פארוואס רבנן האבן געזאגט דארטן קם דיניה, און פאר דעם דארף ער עס קויפן, זאגט ווייל עד כאן לא קאמרי רבנן התם, אלא משום דאמר ליה שתקת שתקת, ואי לא מהדריניה שטרא למריה. דארטן, די בעל השדה פון ארום און ארום האט א מורא'דיגע שטארקע טענה, ער קען אים זאגן, קוק איך האב דיך אין די האנט. פארוואס האב איך אין די האנט? ווייל למעשה אויב דו גייסט מיר סטראשען גיי איך פשוט צוריקגעבן אלע פעלדער דעמאלטס בלייבסטו מיר גארנישט. און פאר דעם דארטן האלט ער קם דיניה. און פאר דעם זאלסטו וויסן וויבאלד ולא מצי לאשתעויי דינא בהדיה האט בכלל זיך נישט וואס צו טענה'ן דארטן. ער האט פארלוירן די גאנצע כח. און פאר דעם דווקא דארטן זאגן חכמים זאלסטו וויסן הלכה איז אז קם דיניה. אבל הכא, אבער דא ביי אונזער ירושה, מי איכא למימר הכי, קענען זיי דען זאגן פאר דעם ספק, אה ממה נפשך ביסטו אויסגעשפילט, אונז האבן דיך אין די האנט? ניין, דער בעל הספק האט א טענה, אפשר נישט א הונדערט פראצענטיגע קלארע טענה, אבער א טענה האט ער זיכער. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קען זיין אזא סארט פאל, עלן זיי אויכעט מסכים זיין אז הדר דיניה. און פאר דעם זאגט יעדער איינער זאלסטו וויסן, דו האסט מיר געוואלט איינזעצן נאר אזוי ווי איינעם, זאגט רבי אבא ניין, גיי מיר נישט אריינלייגן ווי חכמים, איך קען גיין ווי אדמון אויכעט. און פארקערט, זאגט רבי ירמי' זאלסטו וויסן, דו גיי מיר נישט אריינלייגן אזוי ווי אדמון, איך קען אויכעט זיין אזוי ווי חכמים, יעדער איינער קען שטימען ווי יעדעם איינעם, פארוואס ווייל יעדע פאל, ירושה מיט די פעלד, איז אייביג צוויי פארשידענע וועגן, צוויי פארשידענע וועגן וואס מען קען טראכטן, קען איך נישט זאגן די הלכה וואס איך האלט ביי איינס, האלט איך אויכעט ביי די אנדערע.